Yakari, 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 O redek trezek e bone, kurunik primel aluret. Yakari, Ha kurunik! Yakari, Ha kurunik! Arret war sikour o freiet, er pradeier an holl Yakari, Yakari, Yakari. Yakari hag Erer Bras. Emaon o vont da gontiñ deoc'h istor ma c'hejadenn gentañ gant Kurunig. D'ar c'houlz-se ne oamp ket kamaladed kozh evit c'hoazh. Hey 'ta! Allez, hey 'ta! Hey! Hey! Yakari brudet ha marc'heg sur zo anezhañ na vo ket divarc'het marse. Ha! Ar marc'h gouez a zoken vo domptet gantañ. Hein? Ah! Ah! Yakari, deus da wel, ar wazed zo vont da drapiñ ar c'hezeg gouez. Bravo prest pep hini! War va! Hag enor d'an hini a zeuio a-benn ar wech-mañ da dapout Kurunig! Kurunig? N'eo ket un dizenor o vezañ divarc'het diwar hini gouez ar c'hezeg. Edomp! Tad, piv eo hennezh, Kurunig? Ur pone bihan kalonek ha nerzh ennañ eo. Met eñ dreist-holl a zo dek gwech finoc'h evit ar c'hezeg all, heñvel war ouzh ma mab Yakari. Kurunig na c'houll ket bezañ trapet morse. An dervet gwech eo dija ma zouet diouzhimp. Met an dro-mañ e vo tapet ganeomp. Ma vije ur mark an hini. Ne vijes ket gouest da c'haoliata anezhañ zoken. Yakari, me oar e pelec'h vo tu da welet ar Mustanged. Ma da petra gotoz ha dejet moek? Ber d'ar Mustanged! Pegen brav int atav. Ah! Hennezh eo, kurunig eo! Sed aze gwazed ar meuriad. Emaint o vont da hemolc'hiñ ar c'hezeg d'o gwaskañ war-zu an tornaod. En o mesk emañ Kurunig. Ya! Te 'gred dit e vin lezet war da lerc'h er mod-mañ, Kurunig? Ya! Ya! En em vank ket da vadoù d'ar wech-mañ, mar bihan. Em dalc'h out! Karnioù-nij a zo d'ar paotr emañ. Den na zeuio a-benn james da vont war e gein. An holl zo bet trapet ganto war-bouez un ha kurunig. Edo diganin er gaonienn. Na fin. Ur wech ouzhpenn eo bet an hini primañ. Finoc'h eo evit ar re-se atav. taol brav, Kurunig. Kurunig. Oh! Krog mat, Kurunig, chom hep fiñval dreist-holl. Sachet vi 'maez alese, met d'ober mat e vo dav bezañ fichañs eno. Ha bremañ selaou ac'hanon. Ma fivi, vimomp daou en arvar hon buhez, ha sklaer a-walc'h eo dit? Mat, ar men ken na te dieub. Allez, kea 'ta, Kurunig. Kea! Dieub out, Kurunig. Trugarez, Erer, ma buhez peus saveteet. Reizh mat eo Yakari. Me? Me, te a gomz? Ma anv a ouiez? Traoù e-leizh a ouzon war da benn, Yakari. Da skouer e ouzon peus diskouezet ur galon bras-meurbet gant ar marc'h bihan-se. Ma gourc'hemennoù dit. Ah, e oa serrer bras? Dennan ket ma sell diwarnout, Yakari, me da dotem. Da warezour. Bremañ e ouzon out te mignon da loened hag ennout e c'hallont kaout fiziañs. Serr da zaoulagad, Yakari. Ma fluenn gaerañ eo Yakari. Ar re a ran dit e testeni eus da galon hag e gouestl al liamm zo anezhañ etrezomp-ni. Diskouez a ri dre da emzalc'h bezañ dalc'hmat dellezek anezhi. Ya! Nag un devezh meur, kurunig, erer bras ha me kaset gantañ da nijal. Hag un huñvre 'vefe bet? Ket, amañ 'mañ ar bluenn. Gellet 'm eus mont war-dro kurunig. Keroc'h zo pa 'm eus touchet dezhañ. Ma dorn 'm eus tostet outañ mod-se ha touchet 'm eus dezhañ. Oh, kurunig! Un deiz 'zeuio ma zin war da gein, kurunig. Dont 'rin 'benn da gavout ar mod gwellañ da ober. Ha n'eo ket mod-se 'vo, se zo sklaer. Mais, mais gouest out da gomz? Ya, ha gouest on da gompren ac'hanout ivez. Me ivez zo gouest d'az kompren. Se n'eo ket ken anat. Gortoz, kurunig! Ker-tre da bluenn! Mont a ra tre dit! Me evit neuze, gouest on, gouest on da gaozeal gant al loened, gant kement loen zo, ha gant an erer bras ivez. Erer bras, ouzh Ouzh al loened on gouest da gomz. Me oar bremañ out-te mignon da loened holl hag e c'hallan kaout fiañs ennout. Kont a ran warnout, ma kompreni anezho ha ma tifenni o c'hrog rak mab-den. Sellit 'ta! Pelec'h 'peus bet ar bluenn-mañ, Yakari? Erer bras en deus roet anezhi din d'am loreañ evit ma zaol-kaer. Peseurt taol-kaer 'peus peurechuet, Yakari? Buhez kurunig 'm eus saveteet. Amprouiñ a rafes se? Ijin da vab eo redek primoc'h 'vit ur Mustang foll. Ro ar bluenn-mañ din, ma mab. Me Dellezek out bet sur da gaout anezhi, Yakari, met bremañ e ranki prouiñ kement-mañ da wazed ar meuriad. Ar re nemeto a zo deuet a-benn deus un taol-kaer anavezet gant an holl a zo ar gwir ganto da zougen ur bluenn erer. Kalzik a draoù a chom ganit war ar stern. Giz dont a-benn da c'haoliata kurunig? Ma, da skouer, ya. Hag ar gwir vo ganit da zougen ar bluenn-mañ. Mont a rin war e gein, m'en asur. Ha neuze e vin dellezek da gaout pluenn erer bras.